Phung kaham jotono no ani khani mari kiching songno haino hai tini kwtal vlog o lamsogo. Hinkhe ang kha khlai norok kaham kwrwng tongbai khna hinwi. Hinkhe ang bo kaham kwrwng no tongo. Ang mane jotono ta chini nokni family ni borok jotono kaham kwrwng tongpaio Bhogoban ni ashirbad bai. Hinkhe yango hinkhe ang iko norok nugwi tongkhna ang mui kolwi tongmani. Obo hinkhe Lily ni favorite mui chicken. Hinkhe obo tabuk ang bwtwi riya khuta, hinkhe mane kisa obo je piyaj rok riwi yakoi, som bo kisa riwi, swltwi rok riwi yakoi, obono um khlai tongo. Hinkhe oboni pore hinkhe kisa mujikha hinkhe bwtwi ri rinai. Bwtwi rok bo kisa kwbang khe ma rio bini bagwi, karon kisa dwgwi chana nang bla, hinkhe bo khuk rok basi wngkha ba iko ang bwtwi ri rikha, hinkhe kusu bwtwi kwbang khe rinai, hinkhe o bwtwi bai se bono bo sabik sabik khe obono 2 din swk ma charwnai bwle na, hinkhe ba iko kusu bwtwi ri rikha, hinkhe bwtwi rok riwi yakoi kutukha, hinkhe tikhlainai, hinkhe Lily no mai charwmano bono nang phunuknai do. Mui munui akoi mai sapui akoi nakha iko, tabuk Lily no mai risinai. Lily! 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 Lily, Lily, nwng khe tama khlai baba? Ma, bwkhnai rok sira uri paijak. Ha? Phone khlaiya, nono video khai tong mansi pho. Nwng tama khlai tong baba? Ma, phungnai ta Lily beng thaka. Lily no mai rina hinwi phaijak ang. O Lily. Lily, Lily. Mai ko thui tongo. Lily, phade, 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 phade. Mai chana phade. Phade, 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 phade. Lily, Lily. Ha, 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 ha. Mai cha phade, mai, mai, mai. Ma khori ang tongo ta, i ko tola o. Lily. Phade. Phade, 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 phade. Masar, ha, ha, ha. Ha, masar, masar, masar. Masar, iko nala bini bohok nungjagwi tongya da. Bo tei bisi lerglak kha, bwsa banai. Sari, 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 sari. Nini favorite moi, chicken. Chicken rukjak. Pengjak ta, ha, sari. Ha. Sari, thinang twi ri phainai do. Sari. Sari wngkha. Sari, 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 sari. Oro kwrwi, o bukcha se naitugwi tong tiro. Tam tong. Sari. Kabang kabang khai sari. Nini baby rok torna nangan. Sari do. Ang twi rok naigra nini bagwi. Iko twi siri tubukha, one time o se rio bono twi. Hingke twi nang rw thung. Twi rikha do Lily? Twi rikha do? Eng chuki tola o dai rohorkha ang mai aro teha chai tong twi koi. Chai tong serak serak khe huijagwi. Bohok nukjagwi tongkha ekdom bini. Twi rikha do Lily ko. Twi rok nwngdi. Khe yang khai mwnai phaijak. Bo bojak naina bagwi ma phaijak kha borokni tongmungno. Hingke gorom choli tongo, tei masa hingke tamjani khai tongnai naigra do. Hey, tama khlai nwngle? Ha? Ha? Mwkhwtwng khai tongo. Ba, nini omo mwkhwtwng mang da? Sabo aswk thokjak labno. O Bhogoban song. Obo chakhai tongma to mang ba? Pharkhe sade. Bwsak sakrumani hamo. Kusumani hamo. Bithi si bithi obo. Bithi no bini ma thum norok nangkhai pai phai bai di. Do. Khana Telamra. Khana Telamra thangwi bo sel khainai ta. Tabuk hwnkhe eko diborni dala kwchak baja khaisana bagwi sai tongo, eko sa saibaikha, saibaikha hwnkhe baja khainai kisa tongo. Iko baja khlai tongkha. Muna se nai tongkha. Ako kwchak da se ba colour. Kwchak nai tongo tei. Kwchak bongsuya kisa gulapi re simi tongo. Sari kaham jotono no hinkhe chwng diborni mairok chaya kai paikha. Hinkhe tabuk hinkhe o je pilalan bini mama phaiya da. Bo hinkhe eko slice twi phaimani nwngmani tei kisa bar kwrwi khe chwng nwng paikha, paikha. Hinkhe pilala hinkhe teisa nwngna hinwi sao hinkhe tabuk bono khaninai. Ulo nwngna bagwi narakha tara. Bini dara kotor hinkhe porikha paiwi khwaio bini nana bai malai thang paikha. Bo nogo kwrwi bo miyan thangkha, bono gari kasari rohorkha, obono first time bo saichung thangwi tongo khwaio. Hinkhe bo khwaio thangjak. Oboni pore tamo rok khlaino phunukgwn do. Tabuk hinkhe chwng nokhlao hinkhe ani logini borok hinkhe mairung twi phaimani ration ni abono sap khaidi. Bwsai bwswk maya gwnang ba. Dui selai rok kha, obo hai khe ma khlai. Bwsai ekdom maya gwnang, ano selai sari bo. Oh, ang bo, oh, chok chok phan songwi chari bwle rokno. Ani bwsai onek maya gwnang. Abo kun saila kwrwi. Abo hai bwsai mang man tongthu ang, bo hai mang. Sara jibon. Nwng bai ake mang mang tongthu sugi khai. Hinkhe ekdom tei tam sajnani. Bo ang phung rogo bwchaya hinkhe bo, bono bwchaui manwi rok wngkha huo hinkhe mairok songta. Hinkhe kaham no ma hinwi rwna, kaham ba kaham ma hinwi. Belai, belai, belai hambai. Nwng simi ya, ang poriskar khainai ang bwswk nang. Pilala tang bai thwngwi tong khe jana hana bikre bo saimaya ang video khlaimani. O je uttor lengra hinwi kwrwi da, je sinai khe to sini khana. Uttor lengra obo je khum phutiwi barwi tongmani abo phuisai twi hai se bo abono bini o je plastic latha o ah jaga se berwi ekdom thwngwi tongo mus mus nangjagwi aram aram khlai bo si siya bo saimaya. 2000 years later. Chwng salon o sok paijak guys, sari kai sari hinwi se twima phaisio, mane sanja bo wngsukya kho ta hinkhe, wngkha sanja wngtwtwi, sanja kaham jotono no, hinkhe eko mane sari rogo bono waisa phano bo je achaimani bukhukni dress raya kho, hinkhe phungdi khe bini baba nogo kwrwi, o je chini nogo bini mama phaiya da, bo bai borok wngkha montang naina hinwi thanglaikha, bini mama montang ya kho ta. Hinkhe amse bo phaito phaito dibor khe thangkha hinkhe ba. Tak sari bo tubui bono eko bwkhanai ralai tongsi. Chini bwkhanai ralai tonglaio. Sini kore o bwkhanai rajak nai pilala khe bo aswk mukse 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 ma wngkha. Ekdom tere ketoi jakha na tong jani wngjakha. Bo se mukum srap khlai nari bo. Waisa nai ma sona wngjak bo. Mara wngkha bo ba. Sikade last o khai se khuai rwjak na kre mar wngkha. Hingke tini bagwi o vlog orono mwthak jakha do. Muthuk jakha do oro hinjak tong guys. Tata.